kosanang besok dirantau basasa tampaklah di balik obon suwe oh pendaki nana tampak bana latingga angsong orang tinggal seorang lakana bajalan wantala bak manolana kandun laka sudahnya
Kok coba adanya di tepi sawah, jo siapa pulau buyong bagadu mangkota daga ke Malaysia anak kandung kok panjang jembatan mae sungai Labu lu nampak daerah Simpang Tigo indah ado mak orang nama ngadu dek nasib malang nak merantau pulau tuan kok kain panjang yang nambah letokan sampaikan nate palang nyata elok dibakuang na sanjorayo ditanam padi dalam tanjung cuma konda ado buyong batang ngangka rancaklah di kampung sajo salamunyo padu di rantau banyak sansang arona kandung kok masalah padi di dalam tanjung min kawan mak di tepi banda dia bi anak sanjorayo ala dan cubo mak dia di kampung kawan sama kadang lalape mak ke Malaysia di sini nanti nak tadaga pulau tuan bajalong yang bertambah nindak jalur rambang jalur kenju di jalur laut di Subara bajalan nang bapitindak kapajo apo besuk kabasing yo Malaysia jauh kadija Kolej coba dak di dalam Tanjung nak orang dari Payakumbuh kemudiannya ke Tanjung Gadang. Kolej ibu amak dia anak kandung jual amak jawi gak siku untuk ongkos anak karantau orang tuanai. Pitulo malah di dalam Tanjung diambil orang Paneri diambil di Karek dua. Kok ibu bana lana mandek kandung apa lekadayo siku jawi inggo dumai leka abisa jolona. Lawabu padi di tepi jalan orang dari Ketap yang tinggi kok mudiknya tarwi Kalabu Lai dan tanya mae ke kawan kini kalau pai rantau ke Malaysia mungkin sampai 60 tuan
kok cuada yang di tengah ladang ditanam di tepi lasang nyawa ditanam elok pagi hari bio-bio melintang yu nak kandak si buyung na tak kamandelang nyarang namun menjual yang isi kue jangan nyawi sayang dumai mungkin kabiyuna Kolabenan dari lubuk sari kok kamu dia kepala koto ilienyo yo mak paneari nanti kampung dan cubo mak bayi dia malu di kawan sama gadang yu tersabui dan hilang mak di nagang hari yo tuan Tabang pau yang tengah ladang luriknya jale paneari merantau jauh jenang sangko sanganang besok dirantau basasa Mungkin indah lemak rasa kamandi na orang dari tapi ayah mudiknya bersanjo-sanjo. Mungkin indah mak menyesali sabana abi dan berfikir mungkin kapai kini jua tuan tepat talai dadung sekolah di Medan baik buat anak na epelo banda kalau indah anta tagalai anak kandung laki balik jelamu bana ona oh di Malaysia anak kandung Andilau di tepi bandar nak orang dari simpang tiga mudiknya tarik ke Subarang dirantau mak indak kalamu anak kok nyampang berasa kiam boko mungkin capek mak berkirim pulang tuan kok gaba-gaba na di pasar kambang pamenan anak tapi ladang nyalan dapet kabana madede orang malaki ke Malaysia banyak bayu di lawi tanah kok
den tabang mak silimo purwi den tabang sadang sanyorayo kok mudinya jalan subarang kok di kana pulo mak bayonyo dilawi sinan talatak malang jo mujuenyo kok nasib mujue tiboju dekan duang ditanam lalado di halaman ditanam anak palo banda nampi tulo di tengah ladang buyung di sangko nak kapamenan kini kapai ke Malaysia bedo kok suli balik pulang ona kok den daki mak sitinjau lawi dan ambil kayu dan patah-patah mudik nyopane hari kok nyampang mak tatang kok anak nan dilawi labi-labi rantau ke Malaysia kok ndak baik si mau nitan si dekan duang kalapo dan anak koto tuo luri jalannya kasubarang ditanam padi tengah sawah kalau yo buyung nak payu urus banana esi di padang boleh salaman ke Malaysia Daki si bukit tinggi sandaran agung lurah dalamnya pado banyak mak fitinah kabibia di kampung bahasa sangaro datuanai barumpi nak tengah jalan luri jalannya malah kamu haro mengalir laut paneri usan sabi yang eka bajalan mandela tua caroi korang tona nyawa anak kandung kok jadi juang boka kapau na orang dari kota pulai kok kamu di hari lapatang memang kok jadi ambo makpai marantau indah ambo tuju jalan kadumai biar dan turui pangkalan batang motuanai
talu karimbo menabang dadok laraba masuk koto sulit yang ke Malaysia menyalung kok dapat kabar buyong baso tatangko amak kamaracun hati ona kok karakok mak di tapi bandana orang lari aji mandi baranang di Subarang kok nyampang tatangkok bana mak di Malaysia memang kami komunitas nasib baik lainnya kirim pulang tuan cuma seketiknya naik dan nubuhkan saja pendek yang elah balik token ditanam padi tengah sawah ditanam anak tabian tinggi kamu di tepi jalan cuma seketik kabuyong mande banakan sajak ketik ang diaya iba manjokan kini kepai ke Malaysia tibo di sinan komunitasi biar tak jadi yang banyak alenana ko andi lau mak di tapi wanda sun besar rumpun jomara palem bapadi di tengah ladang memang larantau mak si Malaysia kok nyampang melawa dan tatangkok panutan si kanyo kirim pulang tuan orang dari kotoran kai pai manjalo cuy itu sulitnya yang ke Malaysia ati kare kawakaunya mungkin indah lemak tepat talai pucuk indah mudo-mudo mungkin indah le katatan lai dia dirantau salamonyo datuanai jambatan yang ikut torangannya sama jambatan pesagompong di hati balut yang basi elok lepas purna urus bana sulit bana yang menompang tekong rancak menompang kapape nambah padi mak di dalam rimbo nampak daerah pasal lubuk kemudian rila sanjo kalau yo kapal peri maha ongkosnya biar dan cubanya luduk nak sanang hati kiro datuan
Nalabi bana mande uboken simpang tigo jalan Malaki Kasuo ke pasar talue babelok jalan kasuwarang sakiti nak namande iboken nakayo naik ke paperi nambaset jalan manyalu duit kok tatang kok diopor pulang nona kok siku jema dilawi nata nampaknya kambang parawi Anjurayo kok muju bana mak ke pantai mua biarlah banyak mama ambek kena menawa katarui juonyo tuanai saja jadi nak buyong kepakan layan-layan nak menapi-napi menonsong riak di lawitan saja jadi nak buyong bajalan tala hati nak setahun kini lape puaso kandak dan lali kenonak kanang kok masaknya padi di tepi banda bapadi mak di kota baru kok kamu dia hari lasanyo kalau nyomuju mak rantau ke Malaysia dari Bengkalis pantai mua ongkosnya mak 30.000 habis piti ketibo juonya tuanai tapi seketik yang enan dan bandakan kola runtua gunung Singgalang runtunya sambil ke sawah baliri pinang tangga ladang cuma seketik na enan dan bandakan kok untung ang bana besok nampak malang dari Bengkalis nak ke pantai mua bedo tetangkuk tangan lawi antang tak dapat balik pulang mana kok batalang adoan di laut tapi banda mahari lasanjo kasui kepai mandi kalau suratan malang mak pai karantau satu tepi jak pantai mua nampak bayangan senter cabui lari tua